Damena sumurung sian saluhut naroha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhut na damang dohot dainang, di bagasan mingguon, hatani debata naga bijamita, tuhita saluhut na, imana tersurat di buku 5 Musa, bidu 10 walu, ayat sia rodi ayat 14. Songono ma hatana laos tapai hutihut ma. Ia dung masuk ko tutano si lehon-lehon ni Jahuba de batam tuho, dang jadi homar siajar mangulahon maniru bias-bias na niulahon niya kabangsoon. Nasotupa adong jupang di tonga-tongamu sahalak napaboluson anakna manang boruna sian api. Manang halak pangaruding, manang si jujur ari, manang si tabasi uluk, manang parsi balik mata, manang si bahe panutupi, manang partordung, manang namanukku begu ni namate. Ay marbias-bias si tutudo rohani Jahuba midasa luhut halak, akka namangulahon si songoni. Jala alani bias-bias akka si songoni, babalion ni Jahuba de batamma akka bangsoi maradop poko. Ikon sudeng gaddo anggo mardongat toko Jahuba de batam. Ay bangso parbegu akka si soluhrommu. Somal dona sida patangi-tangi hata-hata ni si jujurari. Doho pangaruding. Alay dang songoni pangalehon ni Jahuba de batam anggo tuho. Ido sahatna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, adorang sobongot bangso Israel, tuhuta Kanaan, dibohali Jahuba de batado bangsoi, marhite-hite hata na pinatikon na to bangsoi. Disiala ganup nasa akaparnguluon ni bangso, manang jolma na adong di huta Kanaan, sa sitong na ganup na sa ulaw na sida, ulaw na maralo do tulomoni roha ni Jahuba di bata. Di sialani rikot si tutubang soy di paingot Jahuba di bata. Marhite-hite hatana, asa boy na sida, manotong di bagasan, habadiyaon nagabi bangso ni Jahuba di bata. Jalaganup nasa ka jolma na adong di Kanaani. Debata gana-ganaan manang debata silibaddo na sinobba na sida. Di sialanima ganup nasa akaparange doho parniulan na sida. Luhut na do naso na hinalomohon ni Jahuba di bata. Akahasomalan na pinatorang na di baga sa turpukon. Imana mangulahon paboluson anakna manang boruna sian api. Namarlapatam may. Na dipasahat jolmaido yanakon na bawa manang burua tu debata gana-ganaan na diguari molok jali bolo moloko songo patung alai terbuka siubion na laos disima galak api dibaen laos disima ditutung ganup nasa parsobaon na songo dak danak bawa manang dak dadak buru. Tutu damang do dainang dang di halomoho Jahuba di bata dia ka ulaon si songoni. Ala ni halipeon ni haporseon na sida. Tu de bata si lebani. Di patupa na sida pe parsobaon tu dewa molok. Ima disiala na dianggap na sida doi. De bata manang dewa kesuburan. Jadi tung macai lipedo haporseon na sida. Sian haporseon na pinasahat ni debata nasasitonga tu bangso Israel. Jadi calani ikosiding do na sida sian akaparulaw ni. Ido ubahen na pinatikon ni Jahuba hatana tu bangso nai. Napaduahon adong didok pangaruding. Ima na patupahon lomoni rohan di debata sileban, marhiti akka tadda-tadda na adong dope, nabuy mga liluhon asa manobba debata sileban. Jadi akka ulaon ni pangarudingon,
Ima akka ulaon asa mangalipehon manang pasosotton haporseon na sida. Tude batasi lebani na ginonggoman ni huwaso ni hagulapon. Napatuluhod didok si jujur hari. Ima na majujur na naing masa dohok nasib ni jolma. Hape dipake huwaso ni debatasi lebado akka ulaunon mangalipehod jolma. Damang day nang nahinaholongan. Molo naong siya debatasi lebado dinalaho majujur hari. Sa sitong na tutuho Bartolomeo ni Rohan ni debatasi lebanido. Napaupaton ima si tabasi ulog. Om mana mernida ahana masa. Isarana bolo adok kalak na aguan. Dungi di pasukut tema tu si tabasi ulog. Manang nuaeng na diguari na pistar. Jala gabi dipatu pamatabas-tabas. Dinalaho mernida aka naong masai. Napalimahon parsibalik mata. Imana mabahed dang sitong pamerengon ni jolma. Gabi pautotohod jolma do ulaw ni parsibalik mata. Napaunopon si bahen panutupi. Ima napaubahon pamerengon ni jolma. Isarana bulung-bulung do. Alay boy di bahen ni daun ni jolma gabi hepeng. Ima dalan na dinalaho manipu manang mangototoi jolma. Namang ihut muse partodung. Ima tabas-tabas manang puda-puda laho pamalupon. Manang asa margugu. Manang asa jago. Isarana aka ilmu kebal. Dohot aka nasing na. Namang ihut muse namanukun beguni namate. Isarana borhak tuudian. Dinalaho mangido pasu-pasu siyan beguni namate. Apesa sitong nadangadong bipardomuan ni namangulu dohok namate. Tamang dainang, walu siyan akka parange na sida, pakorhon ni namangulu na sida di gonggoman ni huwaso ni hahulumun, na manobba debatasi leban, na manobba gana-ganaan, na ginonggoman ni sibulis. Laos parangya kana humurang diadupan ni Jahuba de Batado na masa molo mangulu jolmai di bagasan gonggoman ni hahulumon. Disyalani damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sibulis do nagabi uluan ni hahulumoni. Sibulis do dinalaho gabi dipatibbu manang dipatibbul diganup nasa akka jolma na mangulu di gonggoman ni hahulumon. Disyalani ma diodihon Jahuba di bata bangsonay. Asa unang bangsonay mangulu di bagasan huwaso ni hahulumon. Songonima disakapi Jahuba di bata asa monang bangsonay siyan gonggoman ni hahulumon. Songonido na sinaktapan ni Jahuba sinuayang tuhita. Asa monang dohita siyan gonggoman ni hahulumoni. Asa unang gabi talu hita binahen ni saluhut na akka subiya ni sibulis, bisuk ni sibulis, bisuk ni hahulumon, bisuk ni ganup nasa akka na pamagohon. Ikon aloon doi. Damang dainang di bagasan parnguluot ta sinuayang. Boy dohonon mangulu diganup nasa ragam ni luat, ragam ni kahasomalon, ragam ni haporseaon, ragam ni ugamodo, ganup nasa parmianan ni kanaporsea. Bohado ganup nasa parnguluan ni naporseai. Hotdo haporseaon na tu Jahuba de bata. Hotdo di peop hamonangani. Disyalani damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite turpukod di bohali hita. Asa mangulu hita di bagasan saluhut na hamonangan. Naong di hamonak kon Jahuba di batado hita. Siyan ganup nasa gonggoman manang huwaso ni hahulumuni. Alani rikot di hita akana porsea
Asana parjolo manotong maporsea di debata. Ragam ni ganup na sa ugamo, nang haporseao dohot tasomalan, na tado pinuang diganup na sa luat tabi. Gabi sada tantangan tersendiri doi, diganup nasa akan haporsea. Disiala ganup nasa haporseao ni, langsung manang so langsung pe. Diajar do ganup nasa aka pangatusyon na. Dipasaha do ganup nasa aka parsiajaran na. Dinalaho manugu-nugu ganup nasa aka jolma asa dohot songon nasida. Alay songon dia ganup nasa aka naporsiay. Songon na pinatikon ni Jahuba di bata tubang sona Israel. Adorang sobongot nasida tuluat Kanaan. Songonido nang dipatikon tuhita ganup marsada-sada. Asa unang lipeha porsyauta. Asa unang bukas hitasian hasit tongan ni debatay. Asa manotok kita mangulu di bagasa kaporsyao di debata. Unang tarihot kita. Tu ganup nasa parange. Tu ganup nasa parsobaon. Tu debata sileban. Ay hahulumun dohot tamatead do. Ganup nasa aka jabarna. Alay ganup nasa haporseaw tay. Haporseaw na sitong doho na bonardo. Jadi na sitong do haporseaw ta. Binahid di sido, manang di Tuhan Yesus sido, adong hanguluan sa liling-liling na. Molo di haporseaw na kanalibani. Hahulumod dohot hamatian sa liling-liling na do jabarna. Napadua hodamang doho dainang. Asa manotong taparange hon ganup nasa parange na hobar tulo monirohan ni Jahuba di bata. Nang pe asing luat. Nang pe asing ganup nasa akahasumalang. Asing parnguluod di Mesir na diadupan ni bangso Israel. Asing musedo na lahos yadupan na sida di huta Kanaan. Alay songod dia piganup akka para singoni diganup nasa luat. Sotung gabemu baganup nasa parange hading ganuni. Sotung gabemu ba parange hati goroni sian tonga-tonga ni bangsona. Ido na sinakapan ni Jahuba di bata. Asal luhut na ganup nasa bangsonai. Manotong maparangehon ganup nasa parange na dinggan. Hobar tulo monirohan ni Jahuba di bata. Jadi dangadong be damang doho dainang. Diha Kristenon sinuaing, targoar ibana sahala Kristen. Hape diulahom muse ganup nasa parsobaw tu debatasi leban. Sadar manang naso sadar jolmai. Adong donalaho tu datu. Adong nalaho tu akana malo. Dinalaho pasukut to nakasisukunun na. Adong muse dinalaho majalo. Tu sumangot niupo. Damang dainang nahinaholongan. Ganup nasa parange si songoni. Parange hahulumod dui. Dang sitong haporseota. Dang sitong ganup nasa parange. Diadupan ni Jahuba di bata. Ay marbias-bias dorohan ni Jahuba di bata. Mida ganup nasa aka na mangulu di bagasan hahulumuni. Na marparangehon parange hahulumuni. Alay las dorohani Jahuba di bata. Molo manotok kita. Mangulahon marparangehon ganup nasa parange na dinggan. Parange na bonar. Parange hasitongan na sian Jahuba di bata. Ima tapeok. Ima taparangehon. Dau mahitasian ganup nasa aka. Parange na humurang. Parange hahulumuni. Napatuluhod damang dohot dainang. Asa mo na kita maralohon huwaso hahulumon. O managabi ujahan di minggu taon. Ede nomor 117 nacidip tahun ni Bapa Reformator Martin Luther. Didok Jahuba di batado partano batuata. Musutta ikut daludok. Didok monang maralohon huwaso hahulumoni. Namar porang dohita mangalo huwaso hahulumuni.
Jala namonang dohita maralohosa. Disialani marhite-hite trupukot di pangido Jahuba de batatu hita. Asa unang talu hita tuhuaso ni hahulumun. Unang talu hita jala tarihot tu parange hahulumun. Alai komunang dohita. Disiala naong pinamonang ni Jahuba de batado hita. Namangihut di ayat 3 di buku Ede nomor 110 pitui di dok Martin Luther muse. Go begu do portibion nanaing mamulga kita. Ido ulaon ni ganup nasa sibolis. Nanaing mamulga do ibada. Manotong do ibada marnida manang paimahon ganup nasa hagaleota. Asa pulgahon na hita. Alani ganup nasa hita damang dohot daina. Danga dong nasing natalup dinalaho mga linggomi manggonggomi hita. Asing ni Jahuba di pata. Sibolis dohor subia ni sibolis hido alota. Jala monang dohita maralohosa. Ala de batado partano batuata. Ala de batado namanggonggomi dohot namangodingi hita. Di ayat 2 di dok Martin Luther di buku Ede nomor 110 pituon. Ay dak kaposan yang gugugota. Ay holan Tuhan Yesus donatuk pamonakok kita. Disialani manotong mahita mian di bagasan gonggoman ni huaso ni Jahuba di bata. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Naung pamonakok kita. Maralohon ganup nasa huaso hahulumuni. Nunga di pamonang Tuhan Yesus Kristus ganup nasa naporsiay. Jala si parmonang dosa sitong naganup nasa na porsia. Atong manotong matapeop hamonangani, hamonangan na siya debata na pinamonang ni Tuhan Yesus Kristus hita. Todi porbadia na dong dihita. Ido nagabi si parguguy na mangodihok kita. Laos debatay manata pangasahon. Asa manotong hamonangani. Diganup nasa parnguluota. Debatama na marsangap. Di paso-paso mahita. Laos digonggomi. Diodihon sa leleng nileleng na. Amen martangya kita. Mauliate madihua li Jahuba di bata. Ay hodo di bata partano batuan nami. Na mangodihok kami. Sian ganup nasa akka gonggoman huaso ni hahulumun. Mauliate madihua li Jahuba di bata. Ala dilehok kodo hamonangani dihami. Maralohon ganup nasa hahulumuni. Atong manotong may Tuhan. Marhite-hite pangodihonommu dihami. Jala luhut na ganup nasa hami. Talup dinalaho mamarangehon ganup nasa parangi haporsyaon. Dihasitongan dohot hatigoran na siya koy. Laos pataluhon. Ganup nasa akka parange na humurang parange ni hahulumuni. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus, marsangap maguarmu ali Jahuba di bata, sahat mangulu dohot tangyang nami, tu bagasan gonggoman ni huasom. Amen.